You play with Tito. Salamat. Salamat. Play with Tito. Beautiful eyes. Ay, kay Tantan to, diba? Oh. Alam na ba yung pictures eh. Joke lang. Hello, say hello. Hello, Tan. Tantan, ito kay Tantan. Hello. Si Tantan naman. Basta. Say hello. Interview. Paano po? Si Tantan. Pogi. Kulangot. Tantan! Ay, sino si Tantan? Beautiful eyes. Wow, beautiful. Beautiful eyes. Gab. You play with Tan, no? Tantan! Wow! Like beautiful. Beautiful eyes. Kulangot, Tan. Tan, kulangot. Oh, ba? Ay, yung bunny, pasuot mo sa... Wow! Nagdadance! Dance, Nathan. Dance. Dance. Naalis ka na yung nakabit. Yan. Ate, sa ito, masuot mo kahit ayaw. Wow! Kanina kaya gusto niya. Tumatawa pa siya. Wow! Si Kuya Gab na lang. Wow! That's for girls daw kasi. Ay! Ba't nahihinis siya? Ayun yung tinatawanan niya. Ewan ko dyan. Tantan, ikaw, Tantan. Beautiful eyes. Tasay! Beautiful eyes. Pictures! Pictures. Push, push! Ay, eh! Paano kulangot mo? Kulangot. Nathan! Paano daw kulangot mo? Ah! Alala, orte. May kilikili! Tatan. Si Gab. Yee! Beautiful eyes. Where's your nose? No. Where's your eyes? Your mouth. Oh, love ka daw ni Tantan. Tita May. Tita May. Oh, Gab. Oh, kay ni Tantan. Hug ka ni Tantan. Hug mo si Tantan. Love mo si Tantan. Love. Wow! Kiss. Mwah! Si Tita Ana. Beautiful eyes! Beautiful eyes! Si Mama. Bilis, Mama, bilis mo. Mama, bilis mo. Ay,